Ugwetywe iminyaka elishumi ngentilongweni umfundi ngetyala lokuzama ukubulala ugxa wakhe kwisikolo eNkwenkwezini Senior Secondary eDikeni. Esi sehlo senzeka ngonyaka ka-2025 apho ixhoba lahlatywa entanyeni waze washiywa ngumngxumnya wendlu yangasese. Ngethamsanqa ke mbukeli ixhoba lichacha kakuhle. Kodwa ngoku ke sizoncokola netshantliziyo eliphambili eqiniseni indlela yokuziphatha yoluntu. Sinaye utata Petros Majola. Asiqondi ke mbukeli noba ke mhlawumbe likhona na ilungu losapho esinalo emnxebeni. Kodwa ke masikwamkele bawuMajola sikubulise apha eSABC Lihayi. Yes, manibulise Kholosa nakuba bukeli beSABC Lihayi. Sithela ngomcimbi sensitive kakhulu. Usensitive kakhulu lo mngxunya. Siyazibuza into yokubana kukhale nyonini kwizikolo zethu. You know, okokuqala abantu bangaqala mhlawumbe mandiyiveze into ethi kwakuba kubekho umngxuma onga iithoyilethi ezindala ezingavalwanga bekumele uba noko le into ingaphindi yenzeke esikolweni because nxa ingasasetyenziswa mayivalwe. But umntwana wesikolo uphuma ekhaya eyokufunda, akaphumi ekhaya eyokulimaza abanye abantwana. Na ifuna ke ngoku abazali, ifuna utishala, ifuna abahlali, but utishala asinakumthwalisa ncam uxanduva lokuqeqesha umntwana wam uba makaziphathe njani esikolweni. Kumele uba umzali uyamlungisa xa efika esikolweni kufika umntwana right. Lo mntwana uhlatywe ngulo kwahlalwa esikolweni imini yonke akabona uba akakho eklasini kuhlela ubhaka. Now andifuni ukutshintsha ifocus kuthiwe kungoba utitshala bethi lo bhaka ngwantoni. Funa sithethe ngalo mntwana unesibindi so uhlaba omnye umntwana ayomfaka emngxunyeni wethoyilethi endala esikolo ngenjongo zoba makambulali. Now kuvele ke ngoku into ethi ngokwe-Child Justice Act kuthiwe abantwana mabanikwe i-second chance xa bethe bona. But kule case it was different because umbuzo wam wawusithi uba kuthiwa mabanikwe i-second chance ingaba ayijongwa uhlobo lolwaphulomthetho lenzileyo because akunawuze uphantse ukubulala uphinde kuthiwa masekunika i-second chance as if ngokusithi khawuthi ubulale serious ke ngoku sukuzama. Lo mntwana xa igrunjwa kuba kaloku inabo inkohlakalo kakhulu esi sehlo uba mhlambe ungahlaba umntu ogqiba uzama ukumhlohla ngaphakathi etoyilethi. Mhlambe lo mntwana xa igrunjwa ephandwa uthi izizeka bani yintoni? Kona ndiyaphawula uba qala abantwana baneento zabo but thina xa besingenelela banqabile uba siyifumane eyona nto kusekwathiwa nje aba bantwana bayathanda ukula esikolweni. Remember iMpuma Koloni sinengxaki yabantwana kakade abalwayo esikolweni, i-faction fights ezizala iziphumo ezifana nezi. Sinabantwana abafela eyadini esikolo. Khumbula esinye isikolo ecofa imvaba iDaliwonga kule minyaka iphela kule nyaka kuphela kanye kulowa umntwana kusasa before kungena isikolo uhlatywe ngomnye osweleke lapho. Now ootishala funeka ngoku bafike batraumatizwe ukubukela isidumbu somfundi ngomso same family yalo ubuleleyo ufonela apha kuthi uzafonela kuthi athi ilungelo lomntwana liyaviolate alibali uba yena ubulele ufuna wakhe makayobhala imviwo lo ubhubhileyo akazuphinda bhala. So sikuloo nto yobana xa kusenzeka izinto sekuthiwe nje le milo yabantwana. Ndiyafuna Tata Majola into yokubana sikrwece ilungu losapho ukhono aphiwe Zosela. Aphiwe masibulise sikwamkele eSABC Lihayi sibambe ngazimini ngexesha lakho. Ndiyabulisa nam kubaphulaphuli nakumsasazi nakutata uMajola. Enkosi ndiyabulela ngeli thuba nindiphe lona for ukuba kunye nani nam ndikwazi ukushera olwam uluvo enkqubeni. Khasibuyisele nje ngalamini enisiva into yokubana umntwana naku kuthiwa usesikolweni ukule meko ekumila kunje. Nilusapho naziva njani? Sasidandatheke kakhulu siswam sakuva after sikhangele ubusuku bonke umntana engabuyi. Sahlupheka ke kuba sasingekayazi imeko yakhe uba
unjani and futhi singayi-understandi ubana naloo meko akuyo yenzeke esikolweni. Sasive kabuhlungu kakhulu, especially ke abazali. And kaloku sisi umntana xa nimthumela esikolweni niqinisekile into yokubana kulapho ekhuseleke khona. Mhlawumbe ngoku ingaba ngokwempilo yengqondo umntwana unjani kuba siyaqonda into yokubana emva kwasehlo wabalekiswa esibhedlele ngethamsanqa wabe kanti umntwana uyaphila. Ingaba mhlawumbe ngokwengqondo unjani? Ngokwengqondo sisi wam akakabikho kakuhle ngoba namhlanje urayithi ngomso une-anger. So sisazamana naye sisa-organize for uba afumane i-counselling for ubana abe right ngokwengqondo. Tata Majola, siyeva apha ne-update yomntana into yokubana ngokwesimo sengqondo kuba kaloku isehlo esinjeyana siyaxinzelela uzibuza into yokubana tyhini bekutheni kude kube kanti kwenzeka into enje. Mhlawumbe kukhona ungenelele ningakwenza apho umntwana nikwazi into yokubana nimhlalise phantsi akwazi into yokubana afumane ululeko lwengqondo. Ndingatsho kukholosa ndithi ukwenzeka kwale nto saya kuqala esikolweni sathetha nabantwana kuba sinale program siyenza nesebe lemfundo ye-moral regeneration. Sathetha nabo sibabonisa indlela ukuziphatha, sa-invite abazali because abazali xa bengekho kubomi babantwana sawufumaneka sukulaleka. Samxelela u-social development babeyilo nontlalontle naba yabonaka abakwa-education abaphumi baye emakhaya basebenza esikolweni, abaka-social development baye baphume. Now siyeke kwezinye cases ufumanise baye ekhange baye okanye bayile bayiyeke esithubeni. So yinto le esiye siyijonge from time to time ukuthi kule list inde yabantu esibasapota across the province ugqibele nini apha uqhuba njani lo. But ifamily into endiyithandileyo yintobana ikwazile umtshintsha kwesi sikolo ithi makaye kwesinye because uzathi nxa edlala apha esikolweni ngebreak xa ejonga laa ndawo elimelele kuyo liphela ithemba loba uyawuphinde bengumntu. But isupport sefamily was there. If nathi basifuna uthetha nefamily akukho nalaa drama yoba kuthiwe ayisiyifamily sifuna uthetha namntu. They do need support with the assistance yonontlalontle baphaya eAlice Amathole district. Sisenethemba lobana we will definitely win. But ayilo dabi lilula yinto ezawudala i-anger kulaa mntwana avele bambe noba yitiva yophule kanti unomsindo. So kurayithi waphiwe nesithi uyayinida support as much as uba nabo benida i-counselling belikhaya but laa mntana funeka sisondele kuye. Kuhle kakhulu siyathemba into yokubana nizawukwazi ungenelela ngomso kanye nakulo nyaka ozayo sithethe ibali litsha. Kodwa aphiwe siyaqonda into yokubana phakathi kwale ngxoba kaxaka umfundi lo owenze obububi uthe wabe kanti uyagwetywa. Mhlawumbe nilusapho oko nikubone njani? Andinothisi swam siyavuya into yobana lo mntana ethe wagwetywa because ekugqibeleni ungumntana naye esimbone etshatyalelwa lilifa. Ngoba ke andiqondi ubana ke nangona singayazi into yobana eyakhe ifemeli liyawufila njani but thina andinothi sivuya siyaxhumaxhuma because ngumntana naye. But ke ngoku zizigqibo aye wazithatha but siyavuya into yobana i-justice yenzekile. Mhlawumbe kule nto ayithethayo aphiwe yokuba i-justice yenzekile nabo belikhaya bayambona into yokubana ngumntwana lo nakubeni ke enze impazamo. Mhlawumbi ngeyiphi indlela mhlawumbe ungacebisa into yokubana ingundoqo eyokohlwaya abantwana benza izinto ezigwenxa eseluzicaphulile apha enkqubeni? Kholosa i-right le yobana xa umntana onile makalulekwe njengomntwana kuba uba bengumuntu omdala mhlawumbe ngesithatha ngo-20 years. But I think ibe fair i-sentence leka 10 years kuba wonile ebebulala yena awukwazi ke ngokuthi hayi u-under age. But eyona nto ithetha ifamily ithi asixhumaqhumi ngathi sithi
chocho makabolele ejele kodwa sithi well justice is served right noba kwenzeke ntoni kwenzeke ubulungisa qha. Ndiyafuna nje uthi qabaqaba ngale program ninayo apho nihamba ezikolweni kuba into ekumula kunje asikwazi into okubana singayisuphula ngosuku olunye. Iyazidinga inkqubo apho kubani kundwendwela izikolo ekubethelweni inhlonipho kubafundi kukhuthaze kananjalo nabazali. Iyandiwarisha Kholosa kuba ndiphawula uba intloko yesebe lemfundo uSharon Mastorp mama no-MEC uGade bathatha istand sithi guys khanisincedise nani because abantwana balawuleka esikolweni but ingxaki ngoku esikuyo abazali babuye umva kaloku if we want to build safer schools masithi ke sithathe laa nto kaMabuyane ithi safer schools and families because utata uMabuyane uthi yena why nifuna ukwakha safer schools kwi-environment engekho right lo mntwana ubuye esikolweni nimlungisile nimgqibile xa efika ekhaya ufika kwikhaya livuthulukileyo so sakha amakhaya sakha nee-families so that but abazali mabeze singabalungiselela abantwana ngumzali othi ntanama yenziwa le iyenziwa le but ngoku abazali basongisandla bathi qhubani ode ngabe nisincedile sifuna abazali babe yipati so le program yakho apha kulo SABC lehayi sendiyisebenzisa to lobby parents ukuthi masisondele sisebenze sonke ukwakha ikamva labantwana bethu. Mhlawumbe qabaqaba nawe aphiwe ingakumbi kwikhwelo labazali kuba kule nto ndiyicaphulayo kuba uMajola eyona nto ayitshoyo kukuba i-charity begins at home langqeqesho iqala ekhaya. Mhlawumbe ikhwelo ongathi uliphose kubazali kuquka nabafundi ukuqinisekisa into yokubana siphila kwilizwe elinoxolo elingenazo ezi zinto. Okay Duma. Abazali mababajonge abantwana babe up to date na esikolweni babalandelele and abazali mabanganqabi esikolweni mabaye esikolweni bayobuza ireport kuba kwenzeka njani umntana uqhuba njani ngoba ibulizim asiyazi ngabazali and sihlala sibona umntana ebuya esikolweni right kanti umntana akaphethekanga kakuhle esikolweni. Abazali mabaye rhoqo ojonga abantwana esikolweni noba umntana akho report ingenileyo. Ndiyayithanda kakhulu lento icaphulwa nguye usisi. Mhlawumbe elokuvala bawuMajola kuba kaloku abantwana basezikolweni sithetha nje ziseqolo kuxhaphaka iziganeko ezikumila kunje kumaphondo onke ayonto mhlawumbe sizawuthi hayi into eqhubeka kwiphondo laseMpuma Koloni abantwana sisoloko sikhala kuba khona izinto zobullying nobani amazwi owaphosa kubafundi namhlanje. Labazi uqala ka aphiwe athi mabangayi abazali xa kukho ingxaki. Yeah. Abazali mabebazi izihlobo zesikolo friends of izikolo zabantwana babo angene ndithanda laa nto. We need abazali abasoloko gqolo agqithe akajonge umsebenzi. Uyazi uba abantwana bethu kule nto ithethayo uba abazali funeka sithethe nabo nabantwana abantwana banikwa ileta kuthiwe inazuze nomzali ngomso xa ewela umlambo egoduka shonze laa leta iyeke imke namanzi. Utitshala lathi manga kuthani lo mzali ngumzali otheni ungakhathaliyo kanti umzali akazi noba ndake ndabizwa esikolweni so funeke loo nto siyithethe eyesibini Kholosa apha kule nto ukuthi mandivalelise ngayo xa umntwana wakho enelakhi yokuphuma kwikhaya elinezinto zonke ezifunwayo linemali kwindlu entle linemoto xa umntana ndithetha kuba kukho i-8-year-old girl usakhumbula kudala apha eMisty Mount eXulu eyakhe yazixhoma endlini 8-year-old girl wazixhoma kube sithi ndiyabhulishwa esikolweni mna ndiphatha ii-R2 abanye baphathwa 20 no-50 lithi ke laa bazali xa ninika abantwana izinto bakhumbuzeni uba asiyo yakho le nto isetyenzelwe ndim. Xa uphaya esikolweni akubabhulishi mntanam abantwana babantu phaya akubhulishwa wena phaya uthetha kakuhle nootitshala mntanam bathetha kakuhle nawe so that ukwazi uyibamba le nto kwa-early bathinzi abantwana. Utitshala sithi hayi umntana namjamela uqomba utitshalakazi ngakumbi abangangani Kholosa
uvela incengcazele ngoba le ntwana ithe futhu kamandi iphume ekhaya isele phume ekhaya itshayeleni. After break babuya mndaba kunuka into echayiweyo and ootitshala abancinci bayoyika abazali esikolweni. Tata Majola, masibambe ngazibini ngexesha lakho. Sibulele kakhulu nakuwe sisaphiwe ngexesha lakho. Siyathemba into yokubana kuzawuthi kuvele isisombululo nomntana alulame. Enkosi kakhulu. Mbukeli we-SABC lihaye besidlana indlebe naye aphiwe ezosela. Yena ke mbukeli ululungu losapho lomntana othe wabe kanti ulixhoba. Sibe naye ke mbukeli nalo itshantliziyo utata uPetros Majola.